Tuag tsis muaj neeg faus, lwj tag hauv lub tsev. Nyob zoo ib tsoom me kwv tij nkauj muam phooj ywg sawv daws, los peb sib coj mloog zaj no ua ke. Nyob li zaj no los kuj yog ntau lub xyoo dhau los lawm. Muaj ib tug ntxhais lub npe hu ua Dais Siab. Nws yog ib tug me nyuam ntsuag, tshuav niam xwb tsis tshuav txiv lawm. Dais Siab yog ib tug ntxhais loj siab zoo nkauj, hnav tau tsoos tsho phim phim cev kawg nkaus. Tsis hais cov tub hluas nyob rau hauv zos nyob rau kev deb, leej twg los yeej xav tau coj mus ua nyab. Nyob li cov hauv zos kiag los cov niam cov txiv los yeej ntshaw kom lawv tej me tub me nyuam tau ib tug poj niam loj siab ces cob xub zoo nkauj ib yam li Dais Siab. Tab sis nyob li Dais Siab ces lawv tib los ntawm Dais Siab niam, vim Dais Siab niam yog ib tug tsis txawj coj tsis txawj ua zoo ua qauv rau tej me nyuam. Feem coob ntawm peb Hmoob mas tej laus yeej ib txwm hais tias, xav paub tus ntxhais tus cwj pwm thaum mus ua nyab lawm es nws coj zoo li cas ces kom saib leej niam. Yog tus leej niam kuv kuv ke ces cem nws tus txiv ces lwm hnub tus ntxhais los yuav coj ib yam nkaus. Yog tus leej niam ntawd nkaus nkhaus, ncauj heev heev, qias qias dub nplaum nplauj, tub tub sab los, lwm hnub tus ntxhais mus ua nyab yeej coj txawv tsis deb. Ces qhov no yog ib qho ua rau sawv daws tib Dais Siab kiag li lawm. Ua ntej Dais Siab txiv yuav tuag es tso Dais Siab thiab Dais Siab niam nkawd nyob ua ntsuag no ces twb yog tim Dais Siab niam xwb. Dais Siab niam mas nws twb yeej muaj txiv khov kho, muaj lub neej khov kho li ntawd los nws tseem nyiag deev hluas nraug thiab coj lub siab tsis ncaj. Tus txiv tsis hais ces zoo, hais kiag thaum twg ces nws ua ncauj heev hlo nrog tus txiv sib ceg sib ceg sib ceg. Txog thaum kawg ces Dais Siab txiv cia li tuag ntsis riam ntsis phom, nrhiav tsis tau tus tua hais tias yog leej twg tab sis mas sawv daws yeej muab ntaus nqi hais tias yog Dais Siab niam cov hluas nraug tua li lawm. Tsis tas li ntawd los lawv kuj tseem ntaus nqi tau hais tias yuav tsum yog Dais Siab niam ua tus tua Dais Siab txiv. Txij li thaum Dais Siab niam thiab Dais Siab txiv nkawd sib yuav los mus ces Dais Siab niam ua tus tsim teeb meem tsim kev kub ntxhov tas li. Yog hais tias Dais Siab txiv yuav li Dais Siab niam hais ces ua rau tej kwv tij txiv tub yawm yij yawm dab tu siab tag. Ho yog Dais Siab txiv tsis yuav li Dais Siab niam hais ces lub neej tsis muaj kev kaj siab li, nkawd niam txiv sib ceg tas li ces Dais Siab niam khiav mus nkauj fam. Dais Siab niam los kuj yog ib tug loj siab zoo nkauj thiab ces Dais Siab txiv kuj tso tsis tau tseg. Thaum kawg thiaj los yuav li tus poj niam hais ces ua rau tej kwv tij txiv tub yawm yij yawm dab nyob koom zej koom zos sib tu siab tag li lawm. Thaum Dais Siab txiv tuag ces lawv sawv daws thiaj li tsis muaj leej twg kam pab mus nrhiav kom tau qhov tseeb. Lawv xav pab kawg, tej kwv tij mob mob siab, xav nrhiav kom tau qhov tseeb saib yog tim li cas leej twg yog tus tua los Dais Siab niam ua heev hlo tsis pub lawv nrhiav qhov tseeb li. Nws tsuas hais tias tuag ntsis riam ntsis phom rau hav zoov hav tsuag, tsis muaj pov thawj, tsis muaj tus paub tsis muaj tus pom ces cia kav liam xwb, hais ntau tsam tau plaub ces tus twg mus thab ntau, tus ntawd yuav poob nyiaj. Lawv thiaj li tsum tag tsis muaj neeg quav ntsej ces cia li muab Dais Siab txiv coj los ua lub ntees ua dog ua dig pov tseg lawm xwb, tu siab kawg nkaus. Ib tug txiv neej tau ib tug poj niam lub siab phem coj zoo li ntawd ces zoo tshaj mas muab nrauj thaum ntxov xwb. Nrauj tsis tau thaum kawg ces txoj sia kawg yuav tu rau nws sab tes. Tom qab Dais Siab txiv tuag tag los mus ces Dais Siab niam tau tau zoo tu cev zoo zoo nkauj nyob tham hluas nraug, tham cov yawg nrauj yawg ntsuag thiab tham sawv daws tej txiv li. Ces ua rau neeg zej zog tus twg los tus yeej ntxub ntxub khib khib lawv tej txiv kawg hais tias tsam lawv tej txiv lam mus yuav Dais Siab niam coj los ua niam yau. Tos lawv ho ntxub lawv ho khib thiab los nyob rau lawv lub zos ntawd ces tag nrho lawv cov poj niam mas Dais Siab niam yog ib tug cob xub zoo nkauj tshaj plaws. Tus txiv tuag lawm los tus poj niam yeej tsis lam hais tias yuav coj me nyuam es rau siab ntso mus ua teb mus khwv noj khwv haus li. Nyob rawv hauv tsev tu cev tos tham hluas nraug xwb. Ces hais txog ntawm tej mov noj tej nyiaj siv ntawd los yeej yog hluas nraug muab pub tau tau noj dawb li ntawd ces tsis mus khwv los tuag tshaib tsis tau. Tom qab no Dai Siab loj tiav nkauj los Dai Siab loj siab zoo nkauj tseem zoo nkauj tshaj Dai Siab niam lawm. Ces cov tub hluas hauv zos yeej sib tw mus tham thiab qhuas zom zaws hais tias yog leej twg tau Dai Siab coj los ua nyab mas ntshe yuav yog ib tug ntxhais nquag thiab loj siab zoo nkauj heev li. Dai Siab niam txawm tsis mus khwv los Dai Siab loj tiav nkauj ces nws yeej caum cov niam hlob niam ntxawm lawv mus ua teb. Nws ua muaj nws ib thaj teb, nws mam li mus pauv dag pauv zog los pab nws. Ces nws twb ua los tau li ob cim teb lawm, nws tib leeg xwb los nws muaj peev xwm ua tau teb li ntawd los rau nws niam nkawd noj. Nws niam yeej tsis lam yuav mus pab nws ib hnub los yog ib tsam li, tab sis nws kuj yog ib tug ntxhais uas tsis xam khib hlo. Nws niam nyob hauv tsev tham hluas nraug xwb, nws rau rau siab mus khwv los nws yeej tsis hais nws niam li thiab. Qhov nws coj zoo nws nquag ntawd ces txhua leej txhua tus yeej nyiam thiab ntshaw kawg nkaus. Tab sis lawv tib ib qho hais tias tsam ib ntsis lawm hnub nws mus tau txiv kiag ces nws ho yuav coj li nws niam. Ces tej niam tej txiv lawv muaj me tub me nyuam tuaj tham tau Dai Siab los niam thiab txiv txwv tu nrho tej kwv tij tsis pub yuav coj los ua nyab li. Thaum ntej mas Dai Siab yeej tham hluas nraug tsis muaj tug, tab sis tom qab no ces Dai Siab txawm tham tau ib tug tub hluas lub npe hu ua Tub Huas. Tub Huas thiab Dai Siab nkawd mas loj siab ib yam sib sib phim, Tub Huas los yeej zoo nraug kawg nkaus. Tub Huas niam thiab txiv ces ho yog neeg tej li. Tub Huas txiv yog kiag lawv tus tswv zos hauv lub zos ntawd. Thaum ntej mas Tub Huas nyiag tham Dai Siab tsis pub rau niam thiab txiv thiab tej kwv tij paub. Tham mus tham tuaj tom qab no sawv daws paub tag ces Tub Huas txiv thiab Tub Huas niam los mus rau cov kwv tij, lawv ces cem Tub Huas txwv tu nrho tsis pub Tub Huas tham Dai Siab thiab tsis pub yuav los ua nyab li ntag. Ces Tub Huas kuj ho tso tsis tau Dai Siab tseg, Tub Huas pheej nyiag tuaj mus ntsib tuaj mus tham Dai Siab tas li, tsis pub rau lawv paub li lawm. Tub Huas niam los kuj soj nraim thiab ntag tab sis mas nkawd kuj yeej muaj nkawd ib txoj kev sib zais es tsis pub neeg paub, nkawd nyiag tuaj mus sib ntsib sib tham tas li tsis tu ncua. Ua rau nkawd txoj kev hlub ces suav hnub suav loj zuj zus sib tso tsis tau tseg li lawm. Nkawd twb sib tham los tau li plaub lub xyoos ntau los tsis muaj neeg paub li. Nyob li ntawm Dai Siab, qhov Dai Siab tu siab tshaj plaws mas yog tham tau ib tug hluas nraug los tsis zoo qhia rau leej twg paub, thiab yeej tsis muaj lub hom phiaj tsis cia siab hais tias puas yuav tau mus ua nws ib tug zoo poj niam li. Dai Siab yeej nyob tau lub neej tu tu siab. Thaum twg ntsib kiag nws tus hluas nraug ces nws thiaj kaj siab thaum ntawd xwb. Txawm kaj siab los tsuas yog kaj siab hais tias tau ntsib tau nyob ua ke raws li nkawd txoj kev sib nco. Tab sis nyob hauv lub siab, Dai Siab yeej tu siab twj ywm hais tias ua cas yus tsis muaj zoo niam zoo txiv li luag tej, es txawm yus tham tau ib tug hluas nraug twg zoo zoo los kom cia siab hais tias yuav tau mus ua nyab. Dai Siab ntshaw ntshaw ib lub neej tshaj plaws li. Pom luag tej sib yuav noj tshoob mas Dai Siab mob mob siab khi rhe. Dai Siab twb hais ntau zaus rau Tub Huas hais tias yog ntxim li nkawd sib tham los yuav tsis tau nyob ua ke ces cia nkawd ua siab sib tso nyias mus nyias. Tab sis vim yog Dai Siab niam yog ib tug poj niam uas nyiam nyiam rau sab kev nkauj kev nraug kev ua plees ua yi, Dai Siab niam tso ywj Dai Siab lub siab xwb. Dai Siab txawm yuav ploj ib hmo mus nrog Dai Siab tus hluas nraug nyob puag tim tej hav zoov, kaj ntug mam los tsev los Dai Siab niam yeej tsis nug li. Txawm nug los nug hais tias koj mus nrog leej twg nyob na thiab ua zoo tsam ib ntsis muaj me nyuam lawv tsis kam yuav koj ces seb koj yuav ua li cas na. Dai Siab kuj yeej qhia rau Dai Siab niam tag lawm hais tias Dai Siab tham Tub Huas, ces Dai Siab niam thiaj li tsis quav ntsej li lawm. Dai Siab thiab Tub Huas nkawd txoj kev hlub ces nkawd nyiag sib ntsib nyob rau hav zoov hav tsuag nkaus xwb, tej laus yeej tsis paub li. Txawm Dai Siab niam paub los Dai Siab niam yeej tsis quav ntsej txog nkawd ob tug hluas. Dai Siab niam mas lam yog Dai Siab ib leeg niam xwb. Thaum Dai Siab tseem me ces Dai Siab niam kuj qhuab qhia kom Dai Siab ua ib tug ntxhais tsim txiaj nquag. Tab sis txij li thaum Dai Siab txawj tham hluas nraug los mus ces qhov Dai Siab hnov Dai Siab niam hais rau Dai Siab mas Dai Siab niam tab hais tas li rau Dai Siab hais tias me ntxhais, yus yog ib tug ntxhais loj siab zoo nkauj cob xub lawm, yuav tham hluas nraug los xaiv tham tej tug kom loj siab zoo nraug na. Cov neeg zoo nraug caj npab tes taw puv puv ntawd mas thiaj muaj zog. Hais tag nrho lo lus txaj muag hais tias cov txiv neej caj npab tes taw puv puv loj siab ntawd mas khoom nchav heev. Ces peb ua tib neeg nyob kev ua txij nkawm no, qhov tshwj xeeb tshaj plaws ces twb yog txoj kev hlub saum lub txaj lub chaw xwb. Yog koj mus tau ib tug niag txiv qaij doj qaij de yuag yuag ho me me aiv khoom me me nrog yus pw saum lub txaj lub chaw los tsis tag siab ces koj lub neej yeej tsis muaj kev sov siab li. Es yus ntshaw txoj me kev hlub mas ntshaw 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 txog hnub tuag kus xwb ces tsis tsim nyog ua neeg ib tiam li na me ntxhais na. Thaum Dai Siab niam tham tej no tuaj ces Dai Siab tsuas teb hais tias, Kav liam mas niam, hais txog tus neeg xwb ces yeej tsis tib thiab. Qhov tib me ntsis ces ntshai tsam ib ntsis tau ib tug lub siab hlub yus tsis tag nkaus xwb. Dai Siab niam hnov Dai Siab hais li no ces Dai Siab niam yeej teb kiag hais tias, Txhob hais dab tsi ntau ntau kiag li na me ntxhais na, yuav li kuv hais xwb. Kav tsij xaiv kom tej tug me txiv neej loj siab zoo nraug caj npab tes taw puv puv, ntsia tus neeg mas khov kho ho khoom nchav mas ua neej thiaj sov siab na. Txawm yog thaum koj txiv wb tos lub neej mus tsis taus li sib cav sib ceg txog qhov koj txiv ua ib siab muab wb tso tseg los, koj txiv yog tus neeg me me ne, ces wb lam ua niam txiv xwb kuv lub siab yeej tsis tuag hais tias puas yuav nrog tau koj txiv ua neej mus txog hnub kawg li na. Zoo qhov koj txiv ua ntej lawm xwb, yog hais tias niaj hnub no wb tseem ua neej ua ke mas ntshe wb twb sib nrauj tag lawm. Dai Siab niam piav tej ntawd rau Dai Siab ces Dai Siab kuj yeej tsis pom qab yuav teb thiab yuav hais li cas rau Dai Siab niam li. Tab sis Dai Siab tu siab twj ywm hais tias, Ab, ua cas yus niam ho yuav mus coj txawv ua luaj li? Tab muab txoj kev hlub saum txaj saum chaw coj los qhuas nkaus xwb, es tsis qhuab qhia yus mus ua ib tug ntxhais tsim txiaj khwv noj khwv haus xyaum nquag li. Tos sawv daws ho muab yus niam lub niag koob npe xyav thoob plaws txhua txhia qhov chaw, ua rau txhua leej txhua tus tib yus, es yus twb tiav nkauj lawm los tsis tau ib tug hluas nraug tseem ceeb, tsis muaj txoj kev cia siab hais tias yuav tau txiv li los yus niam coj li ntawd. Dai Siab yeej tu tu siab rau Dai Siab niam kawg nkaus. Muaj ib zaug ces Dai Siab thiab Tub Huas nkawd nyob puag pem roob, thaum ntawd mas twb yog ib tag hmo dua lawm. Nkawd qhov chaw tuaj sib ntsib yeej yog qhov ntawd ces nkawd tuaj mus nyob qhov ntawd tas li. Nkawd nyob txog ib tag hmo dua ces Dai Siab tu tu siab, Dai Siab txawm poob poob kua muag quaj quaj hais rau Tub Huas hais tias, Ab Tub Huas, twb yuav rov qab txog 30 lawm, kuv hnov tau hais tias tu tu kuv siab kawg nkaus li. Luag tej muaj zoo niam zoo txiv xwm teb xwm chaw, es luag cia cia siab tos lub tsiab 30 yuav mus dhia qaib, yuav mus pov pob, yuav mus ua si lom zem. Luag niam luag txiv los nim sib tham zom zaws hais tias yuav nrhiav tsoos tsho li cas rau tej me tub me nyuam tau hnav mus pov pob. Tshwj xeeb tshaj plaws yog peb cov tub ntxhais hluas, nim cia cia siab es npaj nrhiav khaub ncaws hnav, yuav mus pov pob tham hluas nkauj hluas nraug, xaiv tus neeg yus hlub yus nyiam. Nyob li kuv ces tu siab twj ywm ib xyoos tag los rov qab tu siab ib xyoos dua xwb. Tub Huas thiaj li teb rau Dai Siab hais tias, Txhob tu siab mas, koj los kav tsij npaj ib ce khaub ncaws rau koj es yuav mus pov pob na. Dai Siab quaj quaj rov qab teb rau Tub Huas hais tias, Yog kuv coj li kuv niam, es cia ywj kuv siab hlo, wb sib tso kiag wb txhob ua nkauj ua nraug lawm, ces kuv ua tau kawg, es yuav liam npaum cas los kav liam. Lub neej tom ntej yuav zoo li cas los txhob quav ntsej ces yeej yog ib qho zoo kawg thiab mas. Tab sis kuv twb ua tsis tau li kuv niam. Tsis tas li ntawd los wb twb sib tso tsis tau. Yog kuv yuav mus coj li kuv niam, es tsis xaiv hluas nraug li leej twg nrog kuv tham los, kuv tham ywj siab hlo lom zem xauv npo ces kuv paub hais tias nws yuav tsis zoo rau koj. Kuv ho yuav mus pov kuv pob ib leeg ntsiag to rau kuv tej phooj ywg poj niam xwb los koj twb tsis zoo los nrog kuv pov pob thiab, es koj nyiag tham kuv twb tsis pub leej twg paub li. Wb txoj niag kev hlub tub sab no, ua rau kuv mob siab tshaj plaws. Kuv ntsia koj mus nrog luag lom zem, ntsia koj muaj kev kaj siab kev zoo siab ces mob mob kuv siab khib khib kuv siab kawg los hais tsis tau ib lo li cas. Kuv tsis xav kom xyoo no kuv rov qab pom koj los lom zem es mob mob kuv siab li yav tag lawm. Pom luag tej nkauj nraug sib sib hlub, sib tham tau tsis zais tso plhuav rau ntiaj teb paub ces luag nim lom zem xauv npo, ob leeg sib pov pob sib zov ib hnub tsaus ntuj luag mam mus tsev. Nyob li koj thiab kuv wb, kuv ces zoo li ib tug neeg muaj txiv, lam mus sawv ntawd pov pob lossis hais tias zoo li ib tug niag poj nrauj poj ntsuam uas tsis zoo nkauj li. Lam mus sawv ntawd pov pob xwb, hluas nraug tuaj los tsis zoo hais li cas. Koj los nrog kuv pov pob los tsuas yog los ib vuag dua xwb. Kuv xav mas zoo tshaj ces cia wb sib tso, paub hais tias txawm wb sib tham mus tom ntej los ntshe tsis muaj hnub kuv yuav tau mus ua koj ib tug nyab li ces cia kuv ua ib siab, koj tsis tso kuv los kuv tso koj. Daim Siab yog tus hais li ntawd tab sis mas tus tso tsis tau ces twb yog Daim Siab lawm. Thaum Daim Siab hais li ntawd ces Tub Huas kuj teb hais tias, nyob li ntawm koj thiab kuv rau yav tom ntej ces cia raws txoj hmoo nawb. Yuav kom kuv tso koj los kuv tso tsis tau, ho yuav kom koj tso kuv los tso tsis tau thiab. Wb ho yuav sib yuav los kuv niam kuv txiv tej kwv tij sawv daws tsis pom zoo. Lawv yeej hais tu nrho hais tias yog kuv yuav koj xwb ces lawv xum tsis xam muaj kuv li lawm. Ces kuv ho yog ib leeg tub thiab, yog kuv txiav txim siab hlo hais tias tsuas wb sib tau xwb, xyov wb lub neej yuav zoo li cas es tsis muaj neeg pab hlo li, wb yuav mus nyob qhov twg? Txhua leej txhua tus ntxub wb lawm, thaum ntawd wb ho yuav zoo dab tsi? Tub Huas thiab Daim Siab nkawd sib sib tham ntev loo ces Daim Siab txawm hais rau Tub Huas hais tias, Ab Tub Huas, tu siab tshaj plaws mas yog kuv lawm xwb ces cia kuv ua ib siab ncaim lub ntiaj teb no mus qhib kev rau koj kom koj tau ib lub neej zoo. Kuv paub hais tias txawm kuv plam koj lawm los kuv yeej tsis cia siab ib lub neej zoo rau yav tom ntej li thiab, ces kuv tsis tsim nyog ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no lawm. Tub Huas thiab Daim Siab nkawd sib tham thaum twg ces nkawd yeej yog tham txog txoj me kev tu siab nkaus xwb. Qhov nkawd zoo siab ces zoo siab me me thaum nkawd sib daj sib deev, thiab zoo siab thaum nkawd tau sib cuag xwb. Ho nyob li nkawd txoj kev hlub ces tsaus ntuj nti lub neej tom ntej los nkawd yeej tsis muaj kev cia siab dab tsi li. Los txog ze rau lub tsiab peb caug ces Tub Huas niam thiab txiv thiab cov kwv tij lawv kuj cem cem Tub Huas thiab hais rau Tub Huas hais tias kom Tub Huas npaj tso, cov kwv tij yuav coj Tub Huas mus tham hluas nkauj kev deb es yuav nyab, vim Tub Huas los twb tsis yog ib tug nyuam qhuav tiav hluas nraug lawm. Nws txog lub sij hawm tsim nyog Tub Huas yuav tsum tau mus yuav nyab los pab cov laus ua teb khwv noj khwv haus lawm. Thaum niam thiab txiv cov kwv tij sawv daws tus twg los tus hais li ntawd rau Tub Huas ces Tub Huas kuj tsis pom qab yuav teb los twg, tsuas lees zoo zoo rau sawv daws hais tias ua li los tau kawg. Los txog kiag rau lub tsiab peb caug ces Daim Siab tu tu siab tsis xav tawm mus pov pob li. Nyob li Daim Siab niam mas nws yeej npaj tau ib ce khaub ncaws Hmoob rau nws ces hnav mus pov pob lom zem xauv npo. Nws mus nrog cov niag yawg nrauj yawg ntsuag tej tug niag laus laus lawm los nws yeej tsis tib li. Pov pob hais kwv txhiaj lus taum ib hnub ib hnub mas sib zov sib zov tsaus ntuj mam los tsev. Daim Siab niam hais tas li rau Daim Siab hais tias yus twb yog ib tug me ntxhais cob xub zoo nkauj ua luaj ua cas ho tsis mus pov pob seb puas muaj hluas nraug nyiam tso es yuav npaj mus ua nyab. Qhov tseeb tiag ces Daim Siab vwm vwm rau Tub Huas. Lub sij hawm txog peb caug li ntawd ces tsis hais xyoo twg li, Daim Siab ces yeej nyob zoo nkaus ib tug daum raug xub, ntsoos ntsoos ho tu tu siab tsis xav tawm mus pov pob li. Yav tag mas nws kuj tawm mus pov pob thiab, tab sis thaum twg tawm mus pov pob kiag ces mus pom Tub Huas pov pob nrog cov hluas nkauj hauv zos, sib tso dag tso luag los lom zem. Ces Daim Siab khib khib mob mob siab kawg nkaus. Daim Siab ho pov pob kiag rau ib tug tub hluas twg es ua kom lom zem ces ntsia kiag Tub Huas yeej coj txawv lawm thiab. Dhau plaws ntawd los mus ces Tub Huas thiab Daim Siab nkawd yeej nyias mob nyias siab ces nkawd txoj kev hlub zoo nkaus li tsis mus tsis los, tsis muaj kev kaj siab li, ho tsis muaj ib tug twg siab phem tau ua siab tawv qhawv es tso plhuav tseg kiag seb zoo li cas. Tab sis nyob li nkawd no mas tus yuav tso tau ces yog Tub Huas, Ho yog dai siab ces nws yeej tso tsis tau Tub Huas li lawm, vim txoj kev hlub ces nws tso tag nrho rau Tub Huas thiab nws nyiam Tub Huas heev dhau ces ua rau nws cia li vwm vwm ua ib tug neeg zoo nkaus li tsis meej tsis pem li. Qhov nws lub siab ntshaw ces tsuas muaj ob yam nkaus xwb. Yam thib ib ces nws ntshaw kom tau ua Tub Huas tus poj niam, ho yam thib ob ces nws tsuas ntshaw hais tias kom pw ntsiag to mus txhob tsim txhob sawv tau rov qab los lawm xwb, es cia hnov qab kom tag txhua yam mas yog qhov zoo tshaj rau nws. Txog kiag cim 30 xyoo ntawd ces twb dhau los tau li peb hnub nkaus lawm, Dai Siab yeej tsis tawm mus pov pob li. Dai Siab niam txawm los hais rau Dai Siab hais tias, Koj tsis mus pov pob, twb tsis pom koj tus hluas nraug tuaj pov pob thiab, ntshe nws twb mus pov pob rau kev deb los yog mus nrhiav poj niam lawm. Es koj txhob vwm vwm rau nws lawm na, kav tsij tawm los mus pov pob nrhiav ib tug rau yus thiab. Dai Siab hnov Dai Siab niam hais li ntawd ces Dai Siab mob siab ceev ceev, nws txawm nug kiag nws niam hais tias, Ua tiag ntag niam, es koj mus nram tshav pob tau ob peb hnub no los yeej tsis pom Tub Huas tuaj pov pob tiag los? Dai Siab niam thiaj li teb kiag ntxiv tias, Me ntxhais, koj txhob ruam ruam mas. Txiv neej luag lam dag tias luag hlub koj xwb na. Koj yuav tsum nkag siab hais tias luag yog ib tug neeg ywj siab tau. Txhua txhia qhov chaw luag mus tau tag huv huv, ces hluas nkauj tom tej pem tej muaj cov zoo nkauj tshaj yus los luag pom txhij pom txhua. Yog luag hlub yus tiag luag yeej yuav yus lawm. Tsis tas li ntawd los luag niam luag txiv luag kwv luag tij twb tsis pom zoo luag yuav yus, nyiag tham yus xwb es koj pheej yuav mus cia siab rau luag dab tsi? Kav tsij mus pov pob, cov hluas nraug tuaj kev deb tuaj koj thiaj tau. Tsis tas li ntawd los muaj yawg nrauj yawg ntsuag, tsuav yog loj siab cob xub zoo nraug ntxim khoom nchav ces lawv tham yus lawv yuav yus ces yuav kiag xwb ntag hos me ntxhais. Txhob pheej nyob zoo nkaus li yus yog ib tug poj niam uas twb muaj txiv lawm. Tsis tsim nyog koj yog ib tug ntxhais nkauj xwb li ntag lauj. Yog hais tias xyoo tshiab xyoo twg los koj tsis mus pov pob li, es tab nkaum nkuj nkoos nyob hauv tsev li koj na, khaub ncaws kuv yuav npaj rau koj los koj tsis kam li. Koj hais tias koj tsis mus pov pob koj tsis hnav. Kav tsij muab kiag kuv ib ce ntawm koj hnav es mus pov pob na, txhob ua li ntawd lawm. Dai Siab niam hais li ntawd rau Dai Siab ces Dai Siab tu tu siab quaj quaj. Hmo ntawd Dai Siab pw ib hmos los yeej tsis tsaug zog tsis tuaj dab ntub li. Xav txog txoj me kev hlub thiab nyuaj siab nyuaj ntsws tas li xwb. Hnub tom qab ces Dai Siab thiaj li hnav khaub ncaws txhob txwm tawm mus pov pob seb puas pom Tub Huas tuaj pov pob. Dai Siab mus pov pob ib tav su nkaus los yeej tsis pom Tub Huas tuaj ib pliag li. Dai Siab nug Dai Siab cov phooj ywg hais tias lawv puas pom Tub Huas tuaj pov pob los, tus twg tus yeej hais tias, Ub, Tub Huas yuav poj niam lawm os, nws tsis tuaj pov pob lawm, xyoo no mas nws yeej tsis tshwm ib pliag nram sab pob li. Ua rau Dai Siab cia li tu tu siab thiab mob mob siab ces lam cuam lub pob ya xwb. Muaj tej zaum lub pob poob los twb tsis paub hais tias pob poob lawm, ho muaj tej zaum lawv cuam pob tuaj los Dai Siab twb tsis nco qab txais pob. Kuj yeej muaj cov tub hluas lawv nyiam nyiam Dai Siab ces lawv los pov pob rau Dai Siab, los nrog Dai Siab hais lus los Dai Siab nyuaj nyuaj siab ces hais lus ua tab ua tauv yuam kev pes rhuav rau lawv. Ces ua rau lawv cia li tsis pom qab nrog Dai Siab tham pem tham lus thiab sib tso dag tso luag li lawm. Dhau ntawd los tau li ob hnub tom qab kiag ntxiv xwb ces Dai Siab niam cia li caum Hmoob mus ua neej lawm. Thaum Dai Siab niam mus yuav txiv li ntawd ces tshuav Dai Siab ib leeg nyob hauv tsev xwb. Ces Dai Siab tu tu siab, mov los twb tsis ua noj, ib hnub tsis nco tshaib plab li, pw ib hmos los yeej tsis tuaj dab ntub. Nyob li Dai Siab niam no ces Hmoob yuav tuaj nrog tej kwv tij tham, es tuaj ua ib pluag noj raws kev raws cai tso mam li coj Dai Siab niam mus ua nyab no los, vim yog yav tag Dai Siab niam tau ua rau tej kwv tij sib tu siab tag lawm. Nws lub neej ces nws txiav txim nws lawm xwb. Nws hais rau Hmoob hais tias tsis tas yuav ua noj li ntag, yog Hmoob txaus siab ces nws yeej txaus siab mus. Cia li sib coj mus sib yuav ces nkawd twb mus nyob ua ke ua niam txiv tau li peb hnub lawm. Nws tus txiv ntawd cov kwv tij tsis pom zoo ua li ntawd, ntshai tsam tau plaub tau ntug ces thiaj muab nkawd yuam rov qab, kom nkawd rov los nyob tom tsev tos tso, cov kwv tij mam lawv qab tuaj sib tham, ua ib pluag noj rau sawv daws tag, muab nkawd sib txis ua niam txiv lawm, nkawd yuav rov mus nyob nkawd los nkawd mam mus. Ces Dai Siab niam thiaj li coj nws tus txiv ntawd rov qab los txog ntawm tsev. Thaum los txog los Dai Siab yeej tseem pw tom txaj tsis sawv li, tib tug plaub hau ntxhov ntxhov, kaj muam poob tag, qhov nws vwm rau txoj kev hlub thiab tu siab dhau lawm, mov los tsis xav noj, dej los tsis xav haus, pw los tsis tuaj dab ntub. Los tau li ob peb hnub ntawd los nws yeej tsis pom Tub Huas ib pliag li lawm. Ces nws tsis pom qab yuav muaj txoj sia khi rau qhov twg li, zoo nkaus li txoj sia ces yuav tu yuav tu li lawm. Nws niam coj txiv los nrog nkawd nyob li ntawd ces nws txiv tshiab kuj los nug nws thiab, hais txhij hais txhua rau nws hais tias kom nws txhob tu siab. Txoj kev hlub ces txhua leej txhua tus yeej cia raws txoj hmoo xwb. Kev niam txiv txhob muab cia siab dhau lawm. Txawm yuav ua nkauj ua nraug, sib hlub npaum li cas los thaum sib tau los ua txij ua nkawm lawm, twb tseem muaj qhov hais lus tsis sib haum, tsis sib nkag siab, sib nrauj sib tso. Ces thaum tseem ua nkauj ua nraug los txhob muab sib hlub tag tag. Txhob xav hais tias sib hlub tag npaum lawm ces koj yuav yaim tau kuv ko taw nto plaws taub hau, kuv yuav yaim koj taub hau nto plaws ko taw mus txog hnub laus tuag. Tsuas yog thaum ua nkauj ua nraug nyob koj hnov kuv tsw qab, kuv hnov koj tsw xoo ces koj thiaj nyiam kuv, kuv thiaj nyiam koj xwb. Thaum los nyob ua ke kiag ces koj yuav hnov kuv tsw ntxhiab, kuv yuav hnov koj tsw phem tuaj thaum no ces koj hais lus los tsis haum kuv, kuv hais lus los tsis haum koj, li ntawd thiaj muaj poj nrauj poj ntsuam coob coob. Dai Siab txiv hais li ntawd tag rau Dai Siab ces Dai Siab thiaj li ib nyuag kaj siab zog zoo nkaus li dim pa zog lawm. Ces qab siab los ua hmo noj. Tom qab Dai Siab txiv tshiab cov kwv tij tuaj lawv sib tham tag ces Dai Siab niam kuj hais rau Dai Siab hais tias, me ntxhais, koj nrog koj txiv tshiab wb mus na, koj txhob nyob lawm. Koj nyob los koj ib leeg xwb, koj kho kho siab mog. Dai Siab teb rau Dai Siab niam hais tias, niam, neb nyuam qhuav sib yuav xwb, neb kav tsij mus. Neb mus hli puav tso kuv mam lawv neb qab nawb. Yuav kom kuv nyob li no mus li mas kuv yeej yuav tsis nyob thiab, tab sis neb los nyuam qhuav pib lub neej ua ke ces kuv twb loj tiav nkauj li no lawm, kuv nyob kuv tau kawg, kuv mam saib xyuas kuv tus kheej kom zoo. Dai Siab niam thiab Dai Siab txiv tshiab nkawd coj coj tsis tau Dai Siab mus li. Dai Siab lo lus kawg nkaus nws hais rau nws niam ces nws hais tias, niam, kuv yuav mus los tau kawg tab sis mas yuav tsum yog kuv qhia rau Tub Huas paub tso kuv mam li mus. Ces tsis paub xyov Tub Huas mus hauj lwm dab tsi tav no lawm twb tsis pom li ces kuv qhia tsis tau nws, cia neb mus ua ntej tso nawb. Neb mus ob peb hnub neb mam rov qab tuaj tos kuv es kuv mam nrog neb mus mog. Nws niam thiaj teb hais tias, ua li ntawd na me ntxhais, yog hais tias koj tsis tau kam nrog wb mus zaum no los tsis ua cas. Wb mus tej zaum yuav tsis tau tuaj sai lawm, deb deb thiab ces tej zaum yuav yog li ntawm ib hlis ntau wb mam tuaj na, es koj nyob los saib xyuas koj tus kheej kom zoo. Twb tshuav cov niam hlob niam ntxawm lawv ob peb leeg ces muaj dab tsi los koj ho mus qhia rau lawv paub nawb mog. Hnub tom qab ces Dai Siab niam thiab Dai Siab txiv tshiab nkawd mus lawm, tshuav Dai Siab ib leeg nyob kho kho siab. Dai Siab nyob tos seb puas pom Tub Huas tuaj ntsib tuaj cuag Dai Siab xwb. Tab sis cas tos tos los tau li ntawm xya yim hnub ntawd ntxiv ces muaj ib hnub Dai Siab txawm cia li hnov hais tias Tub Huas yuav poj niam lawm, lawv tab tom ua tshoob. Dai Siab hnov dheev li no ces tu siab kho siab heev li lauj. Txoj sia txoj pa ces yuav tu li lawm, tsis pom qab yuav tham qhia rau leej twg. Yus niam los mus ua nyab rau saum luag lawm thiab. Dai Siab pw saum txaj quaj kua muag si laws ntub tag hauv ncoo tas, pw twb sawv tsis tau los noj mov li. Dai Siab thiab Dai Siab niam nkawd lub neej mas tej niam hlob niam ntxawm tej phooj tej ywg yeej tsis lam yuav tuaj xauj nkawd ib pliag los yog tuaj nrog nkawd nyob tham pem ib ntsis li. Vim yog Dai Siab niam ua rau kwv tij sawv daws tu siab tag lawm ces lawv yeej tsis quav ntsej Dai Siab thiab Dai Siab niam nkawd lawm. Dai Siab cov phooj ywg los yeej tsis lam yuav tuaj nrog Dai Siab nyob ua si ib pliag los yog ib tsam, vim Dai Siab pheej vwm vwm rau Tub Huas ua niaj ua xyoo los mus ces Dai Siab yeej tsis muaj ib tug phooj ywg tseem ceeb nyob qhov twg. Thaum Dai Siab paub hais tias Tub Huas yuav poj niam, Dai Siab mob mob siab tsis pom qab rau siav rau pa rau qhov twg, tsis pom qab sab laj rau leej twg, tsis muaj ib tug twg los tham kev sov siab rau Dai Siab li lawm thiab. Ces cia li tag hau kev, tsuas yog hnov qhov mob siab tu siab kho siab thiab xav hais tias yuav ua li cas es txoj sia txoj pa thiaj li tu twj ywm lawm xwb. Nws txoj kev mob siab ua rau nws cheem tsis tau nws tus kheej ces nws txawm muab rab riam coj los hlais nws tej caj npab, hlais nws tej tes tej taw tso ntshav tawm. Nws hlais nqaij ntuag ntshav nrog li ntawd los nws yeej tsis hnov mob npaum li nws lub siab mob li lawm. Ib tug neeg vwm rau txoj kev hlub, cia li vwm ciaj vwm tuag vim yog yus hlub ib leeg twg hlub tag tag, thaum luag hloov siab rau yus ces tsuas yog hnov mob siab thiab hnov lub plawv yuav nres xwb. Ces nqaij daim tawv txawm yuav to, txawm yuav nqaij ntuag ntshav nrog los yeej tsis hnov mob li. Dai siab muab nws tej nqaij hlais to tag ntshav ntws liab vog. Ntshav yeej lo nws tej khaub ncaws thiab lo tej pam tej hom ncoo tag los nws twb yeej tsis hnov mob. Los tau li ob peb hnub ntawd los nws tsis noj ib qho mov, tsis haus dej li, pw li pw xwb thiab ces tib tug yuag yuag lawm, roj ntsha los twb tsis txaus. Nws mob siab txog qhov nws tuaj yeem muab nws tus kheej tej nqaij hlais ntshav nrog li ntawd es ntshav los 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 tag ces nws siav tu tuag saum txaj lawm. Twb tuag los tau li ntawm tsib hnub nkaus. Yog nws txhob muab nws hlais li ntawd ces tsib rau hnub ntawd xwb yeej tsis tau lwj. Tab sis vim yog nws muab nws tej nqaij hlais ntshav nrog ntau, qhov twg los ntshav nkaus xwb ces yoov cia li ua qe rau ces lwj sai heev li. Tsw tsw lwj, cov me nyuam yaus tuaj ua si ze ntawd lawv hnov tsw tsw lwj ces lawv mam mus tham rau cov laus. Cov laus lawv mam tuaj saib ces ub, pom dai siab tuag lawm lauj. Ces lawv mam tham nroo ntws, neeg ces tuaj saib coob tsis coob li. Ib tug tham dhau rau ib tug ces tub huas hnov hais tias dai siab tuag lawm. Tub huas thiaj li ncaj qha tuaj mus saib ces thaum tub huas tuaj pom kiag dai siab lub cev, tub huas mam li nkag siab tau lawm hais tias dai siab mas hlub tub huas tshaj plaws li. Nws hlub nws mob siab txog qhov nws muab nws tus kheej tej caj npab tes taw ntsej muag hlais to tag es ntshe ntshav los tag nws mam tuag xwb. Twb tsis yog hais tias yuav noj tshuaj es tuag zoo zoo. Nws tuaj yeem muab nws tej nqaij hlais npaum ntawd los yeej tsis mob nws, nws tsis quaj tsis qw li, neeg tsis paub li. Txog qhov ntshav los tag ces nws tuag twj ywm li ntawd lawm. Tub huas twb tswj tus kheej zoo zoo hais tias txhob quaj li no los tuaj pom li ntawd ces nws cheem tsis tau, teev tsis tau nws lub kua muag, ces nws cia li quaj kua muag ntws si. Dai siab twb tsw tsw lwj lawm. Cov kwv tij thiaj sab laj hais tias yuav muab ua li cas no ces ib co lawv txawm hais tias, Ub, ua ntej yuav muab ua li cas los yuav tsum yog nws niam paub tso na. Nws niam yog ib tug nkhaus phem tshaj plaws li, yog peb ib nyuag kov txhaum kiag nws niam ntag ces tej teeb meem no peb tau ris tag nrho. Ho yog ib tug niag ntxhais xwb cav tsis hnyav leej twg taub hau ces kav liam na. Cia tso lus mus rau nws niam seb nws niam puas tuaj tso, yog nws niam tsis tuaj nws niam hais li cas los peb mam ua li ntawd. Feem coob mas lawv yeej hais tias cia ntev tsam lwj lawm, ib ntsis twb lwj lwj lawm los nws niam hais tias kom sawv daws cia li muab ua dab ua qhua no ne, ces yuav ua tsis tau thiab, ces kom kav tsij ua kiag xwb ntag. Neeg zej zog twb coob tas npaum, tej kwv tij los coob npaum li, yeej ua pov thawj pom ntsoov li ntawd lawm tsis ntshai, ua ua ntej yog qhov zoo tshaj. Tab sis cov poj niam sawv daws cia li hais kiag tias tsis tau li na, yav tag los twb muaj teeb meem dhau los lawm. Kav tsij tso lus mus rau nws niam seb nws niam teb li cas tso, yuav ua mam ua, tsis ua los puas chawj li xwb, sawv daws txhob quav ntsej. Ces lawv thiaj txiav txim siab tso lus mus rau nws niam. Thaum dai siab niam hnov kiag hais tias dai siab niam tuag lawm ces dai siab niam txawm teb kiag rov qab rau lawv hais tias tsis kov li na, kuv tus me ntxhais no nws txaus siab tuag hauv tsev lawm ces cia nws tuag nws lwj nws li ntawd mus, tsis pub leej twg kov li. Tos dai siab niam ho hais li ntawd thiab los nws paub hais tias yav tag nws ua rau sawv daws tu siab lawm es nws yuav rov qab los thov sawv daws los txaj muag thiab ces kav liam li puas chawj. Nws twb mus ua nws neej li ntawd lawm ces cia niag ntxhais tuag hauv tsev puas chawj. Nws txawm tu lus nrho li ntawd rau lawv ces lawv sawv daws thiaj li nroo zom zaws hais tias ne ne ne, zoo li no yog peb kov kiag ces peb txhaum ntag. Kav liam li los as, tsw lwj los kawg sawv daws yuav tau hnia li ncaj cov neeg phem no lawm. Ces lawv muab qhov rooj kaw cia muab pam npog zoo zoo rau xwb. Dhau ntawd los tau li ntawm 10 tawm hnub tom qab no ces tsw lwj ntxiag ntag lauj. Zoo qhov hais tias dai siab thiab dai siab niam nkawd lub tsev ntawd mas nyob nrug deb ntawm sawv daws, ces txawm tsw npaum li cas los sawv daws yeej tseem uv taus thiab. Tab sis mas yav hmo ntuj ces txias txias siab kawg nkaus li. Muaj tej hmo mas lawv cov nyob ze ntawd ces lawv yeej hnov nyiav nyiav hauv dai siab nkawd lub tsev ntawd tuaj. Lub suab poj niam nyiav nyiav ntawd ces yog daim siab lub kiag ntag ces ua rau sawv daws txias txias siab ho aub mas tom ncig zej ncig zos txhua txhua hmo los mus txog ntua li ib ob lub hlis ntawd li. Tsw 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 lwj dhau plaws qhov tsw lwj tsw si los mus ces tsw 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 tag ces tom qab no cov niag laus txawm tias lub tsev ntawd cia nyob los txias siab rau sawv daws heev ces niag niam twb tsis tuaj xauj li lawm ces muab hlawv, hlawv pov tseg tso, nws niam yeej tsis paub hais tias yog leej twg hlawv thiab. Lawv thiaj muab nyiag hlawv lub niag tsev ntawd kub hnyiab tag lawm. Daim siab ces tseem tseem tuag lwj tag hauv lub tsev ntawd pov tseg mus li. Tej niag pob txha ces poob ua pawg ua lug los yeej tsis muaj neeg quav ntsej mus khaws mus xauj. Ib cheeb tsam ntawd ces tsis hais me nyuam yaus cov laus cov hluas tsis tau luag mus ze ces cia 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 fab tuaj nroj vov tag rau lawm. Tshuav tej niag npua mus nrwb mus tshom ub tshom no nkag ua kab mus lawm xwb. Ho tib plas niag tsaus nti ciaj hav nyam nyeb thiab ciaj hav paj iab tag li. Cov nyob ze ntawd los lawv tsis tau luag nyob ces lawv twb rhuav tsev tsiv los sib txiv nyob tim cov neeg coob coob no tag lawm. Ib cheeb tsam ntawd thiaj li ciaj cov niag paj dawb hav nyam nyeb mus rau hav paj iab ntag yees lawm xwb. Es thaum kawg no zaj me dab neeg kuj los xaus tso tseg li no. Thov ua tsaug rau ib tsoom me kwv tij nkauj muam phooj ywg sawv daws nej tau siv lub sij hawm yam muaj nuj nqis tshaj plaws nrog kuv me muam peb mloog zaj dab neeg no thaum pib txog ntua thaum xaus. Kuj thov ua tsaug rau tus tau muab zaj dab neeg no rau kuv coj los tham rau peb tau mloog ua ke thiab. Es peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj dab neeg txuas mus ntxiv, ua tsaug.